La cabrita y los 7 chivos. Esto era una cabrita que tenía 7 chivos. Así que la cabra se iba a comer hierba y beber agua, y a los chivos los quedaba para allí en la casa metido. Y le decía que no abrieran la puerta porque venía el lobo. Yo de que venga vos digo, abridme aquí, que soy la Mayri que vos parí, que traigo leche en las tetinas, agua en la calabacina y leña en las costillinas. Y vos enseño la patina blanca, si es negra, es el lobo. Así que cuanti que se fue la Mayri, al rato vino el lobo diciéndose como si fuera la cabra. Abridme aquí, que soy la Mayri que vos parí, que traigo leche en las tetinas, agua en la calabacina y leña en las costillinas. Y dicen, no, que eres el lobo, que tiene la voz muy ronca y nuestra Mayri la tiene más fina. Así que se fue el lobo a una granja de gallinas y le dijo al gallinero que le diera todos los huevos de gallina que tuviera, porque si no le mataba todas las gallinas. Así que le tuvo que dar los huevos. Se los comió y se le puso la voz muy fina. Y fue otra vez y les echó el mismo cantal. Abridme aquí, que soy la Mayri que vos parí, que traigo leche en las tetinas, agua en la calabacina y leña en las costillinas. Así que como tenía la voz muy fina, iban a abrir, pero dicen, enséñame la patina. Y resulta que la tenía negra. Dicen, no, que la tiene muy negra y nuestra Mayri la tiene blanca. Así que el lobo se fue corriendo anca al molinero y dice, molinero, échame aquí muchas harinas en esta pata, para que me se ponga blanca. Así que se fue otra vez y les echó el mismo relati. Abridme aquí, que soy la Mayri que vos parí, que traigo leche en las tetinas, agua en la calabacina y leña en las costillinas. Y ellos, enséñame la patina. Y claro, la tenía blanca. Así que, pues la abrieron y como era el lobo, principió a comérselos y se los tragaba enteros a los chivos y los iba contando, comiéndoselos con mucha ansia. 1, 2. Y el más chico se entró en un rincón tras de las cobas y el lobo dice, me falta uno. Estuvo a mirar y no lo vio, pero ya tengo bastante. Y se fue y se echó a pie de un pozo, para allí, para la sombrina, al fresco y se durmió. Viene la cabrita y ve la puerta abierta y todos los achiperres pa' allí echados y callados. Así que principió a llamarlos y a llorar. Y salió el chico llorando con mucho miedo y le dijo que había estado el lobo y les había engañado y se había comido a sus 6 hermaninos. Así que la cabra le dice que ¿para dónde había dio el lobo? Y dice, pa'l pozo. Pues coge las tijeras, el deal, la aguja y el hilo. Fueron muy despacito, sin meter bulla ninguna. Y el lobo estaba roncando, así que le abrieron la barriga con las tijeras. Los chivos principiaron a salir muy contentos, brincando. Y la cabrita les dijo que no metieran bulla y que trujeran las piedras más gordas que había para allí. Así que le llenaron la barriga de canto y se la cosieron. Y se fueron y se escondieron tras unas dunas matas para ver lo que el lobo hacía. De que se despertó el lobo dice, ¡ay, qué sed tengo! Me abraza la andorga, parece que fuera comido piedra. Me beberé todo el agua. Así que se acercó al pozo y se embrocó para beber y las piedras se le fueron todas para la cabeza. Y se cayó y se ahogó. Y los chivos con la Mayri cantando se fueron para casa y ya no tuvo un detener. Más cuidado el lobo.